Mwaswera bwanji amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino cha kumadzulo. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Utenga umene ndikufuna kukupasana amalawi ndi utenga umene zikuchitika pano ndikunena pano, zikuchitika pamene ndikunena pano. Anthu ena asonkhana ali meeting kukambirana kuti akalepherese ma demonstration. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Limpopo FM chigawo cha kumadzulo. Amalawi ndofuna ndikuziwiseni kunena kuti ndikuyankhula pano ainake onso mwatumizire azimva audio iyi akukambirana mmene alimo Richard Chimwendo Banda, Aulemu Nsungama, Sosten Gwengwe komanso Ankaka. Anthu amenewa ali meeting ndi Agape Kombe komanso Bire Malata akufuna apase ndalama kuti akatenge injunction alepherese ma demonstration. Iyi ndi information yeni olainake oso adabwa kunena kuti mwanayi waitenga kuti wamuuza ndi ndani, ndendi kuti Achimwendo, Aulemu Nsungama, Sosten Gwengwe, Ankaka. Anthu amenewa ali ndi Agape Kombe, komanso Frederick Bire Malata akufuna kupeza njira zolepheresera ma demonstration, nde akufuna akatenge injunction yoti alepheresere ma demonstration. Azikuluakulu inu, dziko la Malawi si dziko la manu yayi. Tiyankhule choncho kuti mumve bwinobwino. Dziko la Malawi ndi dziko la anthu onse amene ali Malawi. Mavuto amene akukumana nda Malawi ngati inuyo simukukumana nawo, inuyo kakhaleni ku nyumba kwanu mwabayiba ndalama mboma ndiye mukufuna kuba kumene mwabako muziteteze nako, komatu sizitheka. Mulungu wathu ndi wakuthekera ma demonstration amene atheka. Kukhoti kumene moti mupiteko ifenso tipitanso kukhoti komweko, ndetili tuone kuti ndi khoti liti limene likanene kuti ma demonstration yonse mukuyenereka kuachita. Amalata ndi Agape Kombe tikunena pano ali meeting, nde mkatikati mwa meeting imo akunamizana kunena kuti ngati injunction iyi Amalawi First angakaichose tipange bwanji. Nde mu meeting imo muli Dala Kadula wachoka mkono uja Dala Kadula achoka mkono kuzomba kumene anakamuphanzi mayi uja wa mkazi wa nsilikali uja poziteteza anamchola Dala Kadula mkono. Nde Dala Kadula Devi Malamula who amene amachedwa chisisito anyamata atatuwa aitanidwa ku meeting imene kunena kuti injunction ngati ingalephereke ndiye kuti iwowa aonesese apeze anyamata azitho kwa Nsundwe ndi madera ena ozungulira ku Lilongwe kunena kuti asokoneze ma demonstration. Ndeti kuti ma demonstration awa akuchitikawa ndi ma demonstration antendere. Ulendo uno simunaone munthu akugwidwa. Amalawi tisalimbane ndi kumenya munthu. Ulendo uno anthu kuti akhulupirire kunena kuti ifeyo tikamanena kuti kunali Dala Kadula kunali ndani, and this time around ndikhala ndikuonesesa
kwina kulikonse kumene kuzenda anthu amenewo, kumene kuzenda Dala Kadula, I got their numbers. Ndipanga chotheka china chilichonse, wherever they go ineyo ndizaona, ndipo amalawi kumademo ndizachita kukuwuzani pali Mphepo FM kunena kuti wakutiyo ali pakuti, wavala chakuti, wapanga chakuti. Tufuna anthu amenewa ulendo uno tingwagwira kuti mabwana awo aja aziwe zonena kuti anthu akafika pokwiya amakwiya. Ndiye ndikuti kula anyamata atatu Devi Malamula, Akadula komanso achisisito amene amachedwa who is who akunchesi kumene kuntchito yawo aone kuti angapeze bwanji anyamata one kuti apange chisokonezo cha ma demonstration. Ngati injunction ikanike kukaichosa, ngati amalawi first angapite kukaichosa injunction imeneyi. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Ndikuti alinkati pompano ndikunena apa akukambirana. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Zimene swata akambirane nkati mwa Malawi ndikuuzani. Munachita haki nambala yola kuika kwa mbili. Pomaliza Malawi ndimafuna ndikuziwiseni kunena kuti kwacha yakwesedwaso dzulo usiku ndi 12% mwachinono. Sitikuzidwa, sitikutani, mudabwa katunduso ayambaso kukwera mtengo. Ndi ena akupanga ma meeting onena kuti anthu asapange ma demonstration. Kwacha yagwa usiku ndi 12%. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Amalawi nonse konzekano kupita kuma demonstration. China ndimafuna ndikuziwiseni kunena kuti mtsogoleri wa dziko lija la Bangladesh watawa mdziko lokhala mwake chifukwa chopanga zopusa. Anthu anampangira ma demonstration, wautawa udindo umene iye amaona ngati ndiwokoma. Wina autawaso udindo mu dziko lathu la Malawi chifukwa zafika potopa tonse akunchewu tibwere kuma demonstration. Kati tisankha kupita ku Blantyre, kati tisankha kupita ku Lilongwe, ndipo posachedwa tikhalaso ndi ma demonstration kunchewuko. Tikhala ni ma demonstration kunchewu. Ngati report sili kutuluka, ma demonstration amene tukapanga ife kunchewu Amalawi first ndonena kuti tikufuna report lituluke. Comrade Ntanywa pa Limpopo FM.
Taidzeka. Ndali rimavonga usiku taidzeka. Ayi munakwana danyamata ino. Munaedzekadi. Ndipo ndalezi munazipangadi usiku. Munazipanga usiku. Ndege kugwa. Akuti ayi tidikire kai tikapume kai tizayambiraso mawa. Muli ndizolinga zanu. Kwa makosana ino mukakhala mmanyumba mwanumo mumamva bwanji mabanja anu amatichani akamakufunsani kuti mukudziwapo kanthu mmatichani manyazi bwa Deadline a president atsiko la Malawi. Deadline la ripoti ndi mwezi uno kumapeto pa 31. Pofika pa 31 ngati ripoti siri kutuluka. Limpopo FM ikutulusa ripoti ndi wabakiri muluzi. Mufune musafune. Chifukwa chonodi amalawi tungokuyang'anani kukhanga tizikuchitika tikukondwera nazo ndi ripoti likutuluka pa Limpopo FM komanso wabakiri TV tikukonzekera kupanga tikubrasha china chilichonse maripoti abwera amalawi musadandauli awo amene akhalira ripotiro akhali nawo ripotiro chifukwa chonodi zimasangalasa zokhalirazi. Acha kwera boma hanu amose sikunkuyo. Ndimu kusayirazo muvutitsa amalawi ndamene avutike. Amose sikunkuyo azikhale ng'oma amkaka. Mudachita manyazi pamatora amene munampaka Chilima kuti akhale ngati ngwakatangale. Akatangale muli ino Chilima anakuza ndi malo amodzi. Karengeni mapepa ngati mukapeza kusignature yanga patapezeka maina anu achakwera lanu pamwamba D. Lero mwaitana za a German uzamanga kafukufuku ndege na kwa bwanji mpaka lero ripoti makhalira akupatsana. Tinafunsa kuti black box yapita kuti parada ndege inasowa bwanji kuti isapezeke pa system ya MTF. Igana kanga timapanga haya South Africa ndene kuti amina network. Koma ndege ya MTF, that means we are not safe in Malawi. They cannot dictate any strange aeroplane coming to Malawi. If they are failing kupeza ndege yao mu system parada osaipeza, ndiaga gachakwanitsa kupeza ndege ya adani. Ndekuti we don't have defense, we are not safe. We are just soldiers ourselves. We are not depending on Malawi Defense Force because they are failing to locate their own plane. That makes people to suspect that you people killed Chilima. Anapezeka sapato zofula, trouser lofula, jacket alibe, shirt alibe. Inuri Chilima munampera mndege. Antu mene munapha Chilima munampera mndege. The challenge is that in a good ndege imendera system. And you manage to capture the plane, nkui mitsamalere, nkupipe antu aja, zigawenga nkudumpa mndege muja, ndima parachute, nkusia antu aja, nkuisia ndege, nkuibanga release, pamene munachita magnet baja, ndege kwaziko kwagwa. Chifukwa it's very strange. Taonapo ndege yaku Iran, itagwa. President anafera nkatikati. Intact clothes, dressing, intact everything. But look at this one. Sirikali wa Chilima, jombo yafuka. Jombo imenema mangazinge pakana pabondo, ifuka bwa. Zila chitika nchani. And what they were abused, they were stripped naked. They were thinking that maybe they have got bombs in their waist, so that they can bomb and die all together at least. And now, arafumbulwa mdeke muja, zigawenga zija, zilafuritsano so far, remain naked. The only thing they did, they gave a chance to Chilima to pray before they killed him. Report limene makhalira achakwera kuti bwanji mulephera bwanji kutulutsa
mukudikira chisankho kuti chisankhekale ndiye muineso ndiye kumadzatulutsa, knowing that you were in control. If you bring that report out now, you know that next year's elections, people will be disappointed and never vote for you. Now you are waiting for the elections to be over next year. That's now you will be where the report, so that you have won next. And oipa ino amala Congress party, mulungu asaza kukhululukira. Whatever you have done, it will happen to you. You are running government in my family's done. You don't even know that Jiko in Malawi, you know, you have taken your own hands. You don't have even a power. Why can't you remove this the Kalingoma? Chimendo Panda, Kunkuyu. Why don't you remove? Now you are making plans to remove Mkaga as Secretary General. And these guys, those people who killed Chilima, they can easily kill Mkaga. Mkaga, if he doesn't know his life is on danger too. Because the people who killed Chilima, they are also eyeing a position now, president, vice president. They also want a position as Secretary General. Kumala Congress Party Kuja, of which Sidiki Mia lost his life. And who is next to lose his life in Kumala Congress Party? Because they are fighting the vice president positions, all of them. They managed to kill Chilima, Vice President Obama, and they knew that Chilima would become a president of Alliance. And now they are using Michael Us. Us, Malaya wa Farata na Jodinga UTM, Sa UTM, the MCP, Ayuf, design Jaikunena Yoka, Wangolemba SKC, and it's a brand new. You never have that. You used to have Malaya UTM, Ajilima, but you stopped wearing it. Now, Wabandanyi wani, Ayufi, Amala Congress Party, Mkungwalemba with SKC. Maybe people that are one. Iweso Michael Usinkani yena yonena kurinduka jinsiwa mbili. Iweyo ulibenzeru sunga tukule zigwa yayi. Unakula mwopusa zana kuti inea chakugela ananona ngati na wanzeru anandisako khala wachiwiri chifone kuti amadziwa kuti ndimapempha kupusa iweyo dziko la Malawi limafuna kupempha achakugela dali nakuti mdziko la Malawi mwini ndalama zambiri zikhoza kugwira ntchito Malawi kutukuka iwe ukanena zopempha kodi Malawi akulowa pansi chifukwa chachiyani? Malawi agwa pansi chifukwa chachiyani? Kupempha muzauza Malawi zona kuti ndalama mmene mmakatenga kunja zija zimakhaneke makhala yotani. Maiko amafika kuphatikizapo Malawi ngati akusauka ndi chifukwa cha kupemphako. Zomati mwalowera ku 20 billion, mwalowera ku 50 billion. Ndiyo ukufuna Chakwera zikutuma kunja, ukufuna trip yopita kunja, ukuwauza Chakwera kuti akutume kunja. Ata andisankha ene chifukwa ndimatha kupempha. Ndi kupusako. We have all resources. We have finance. We can finance ourselves to develop Malawi. Take example from Traore, Burkina Faso. Mene dziko likuendera. Maiko aja kutukuka machangu. Niger, Traore. Walisintha dziko mofulumira. Na force of asilikali va Malawi. Zimene zili mutsogoloko. Zangotengana zikasokeza chipani. Achakwera chimene mwachita mwathawitsa Nundwe mukumpatsa uembasi kumene kuja simukumpatsa ntchito mukumuthawitsa chifukwa Nundwe amamkonda asilikali ndiye muchita mantha kuti Nundwe andilanda dziko pogwiritsa ntchito loveness imene ali nayo kwa asilikali a dziko la Malawi. Koma ichi chili pano pachi mukuona kuti chimbale chanu chakwanu uyu Nundwe mwamuthawitsa kuti pasakhale any communication with any other officers. Ndeti nchotse timpatse wa ambassador. Inaiona kale kuti wa ambassador uja si ambassador ya mungu muthawitsa kuti pasakhale ina iliyonse kupo isakhalepo. Mukudziwa unena kuti asilikali akhoza kulandani dziko. Ku immigration muononga mukatenga chinkhalamba mukachikako. Chilitadi cha MDF mukufuna panga jani. Michael Us uziganizelezo ngati wafuna choka UTM ingochoka panga announce kuti ku UTM ndachoka similandu yayi musiye Kaliadi ayendetse chipani mmene angayendetsere si munthu wopusa yayi iwe yandika munthu kadyera kwa basi
From the day you were chosen to be vice president of the Republic of Malawi, wabangapo jani. Tuwapasela makapanga abuse antu musipatala kuti maji mulibe, magetsi mulibe, mankhwala mulibe. But you have got the guts kumaka usa kuti mukubwera mochedwa pano. You just wanted fame. Did you ask them the requirements? They lack what? Akuswagera jani musipatala muja. Tikufuna anthu ngati amene omanena zimenezo. Mabwera mochedwa. Forget about that nonsense you were asking them. That's why you are coming later at work. Ask them. Pakuswagera jani pano. That's a president, that's a politician who should do. Iwewe kuziwa bwino kuti all this while ndamene ukanena kuti dziko la Malawi chihema icho chikupita siwe manganya lero lino ndewasintha because you are one of them, you are part of them. They have grabbed you, they want to use you, and you think when fool Malawians this time around we are not fools like you. Maybe you are just foolish alone. Ndichira zikhale ngoma Moses Kunkuyu. MCP panobe ya nyasa chifukwa chachakwera Moses Kunkuyu mkaka chimwendo banda. Fair Malawians, have you asked yourself kunena kuti brand banda nachokerachi ku State House? Have you asked yourself munaba madzifusa? He left and he quite back to radio stations. Alimbanaso ku radio station because of public demands who don't try to remove brand banda. They knew it would be consequences and they let him be. Even though they have given him boundaries, brand banda is not acting like what it used to be. Peter Mutharika, mutikhululukire tinakunyozani koyipa. Tikona ngati ni munthu oyipa. Koma panopata anthu ona anthu oyipa a MCP achakwera nduna zawo. Moses Kunkuyu, chimwendo banda, mkaka, zikhale ngoma. Anthu onyasisitsa. My mistakes yanu, we are no longer see the mistakes in you. Mr. President, Peter Mutharika. You are right person. But we were deceived by then. We thought we are making the right choice by choosing MCP Chakwera to be president. But look at now. Peter Mutharika, do what you can to take this country back into your hands, or just help us so that you can remove these people who call themselves Congressman Dr. Chakwera. We are sick and tired. Instead of running the government, this Chakwera and his gangs, they are busy chasing activists. They are busy chasing who is talking about the government. They are busy chasing Bagrim News TV. They are busy chasing, look to kill again and Tanyiwa. That's how they have diverted all the resources of the money, sending people to outside the country. Go and look for these people and kill them. And you have failed. How much they have spent so far? Peter Mutharika, sinakuone nkoni inuyo mukutuma wanthu maiko akunja kuti mwape, maiko akunja kuti mwasake. Anthu we are talking freely. Peter Mutharika, he has never looked for anyone to kill. MCP, they are busy day and night. Now they are going to church, Roman Catholic. Let me tell you something maybe you don't understand. You, whatever you call yourself, Chakwera and Nduna Zago. Roman Catholic is not the place you can toy with. It's not something which you can toy with or play with. You should be very careful what you are doing. These people, they control everything on earth. Roman Catholic, even UK, even America, respect Roman Catholic. They own everything. If you think that you can go to IMF, World Bank, and borrow money from you, as from now, you should know that there will be no funds for you. Chakwera. What kind of Musa are you? What kind of reverend are you? I thought you are, but you are not. You are devil pastor. Mchifanya Mungu adanena kuti chenjerani muzanja na Satana muzina la ine. You are the example. Tinanja na Satana muzina la Musa Chakwera. We never knew. You have killed Chilima. You and your gangs. Now you are looking for Bagrimu TV, Ntanyo, and so on.
For what reason exactly? Instead of run government, do like what Joyce Banda. He never hurt. She never hurt anybody. Peter Mutharika, Anthony Malankula, Sana Gimebuda Kagrena Kunja, what are you doing with your Nduna Zako? And are you afraid of the Kalengoma? Is this Kalengoma president or what? Ndikateranso amalawi chigawo cha kumadzulo tisiyane pomwe pangani ndionena kuti ali pakali pikiri akuti kupeza njira zonoti aliperesere ma demonstration amene amalawi first agonza pa 8 tikuti kulachina dala kadula amene ntchito yawo ndiyosakasaka anthu kuti amenyedwe siku la ma demonstration ndiye kumeneku apeza Agape Khombe komanso apeza Bire Marata akuti anthu amenewa ndi amene akatenge injunction ndi Malawi First nkhani ndi imeneyo. Malawi First takudziwisani, this is Comrade Ntanywa chigawo cha kumaziro pa Limpopo FM ndikufunireni usiku wabwino wa Malawi nonse konse kumene muli. Nkhani ndionena kuti tikamafika pa 31 ngati ripoti siri kubwera Limpopo FM komanso Wabakiri TV tikhala tikubwera ndi ripoti la ngozi. Ndikateronso usiku wabwino, ambuye akudaliseni.